khou tau. Kiampui taanv guang lana, mei gu natna ngaluang khou tau. Kiampui taanv guang lana, lam agui ri ri, lam agui ri ri, mei gu natna ngaluang khou tau. Chung in Chung Television zana bam guay ta thuan riu e. Asei Chagabu zaeng 22, tingsanei tuang kabi swmei cham The Tamenglong Times khatni Gaanphiu Mail tuang kabi swmei cham mei guayna pai ndauh ne. Manipur's ruling BJP-led government rui ching khatni zaeng chamna daic thau khang taanv taanc bam e. Welfare project tiipatmei khou ching le zaeng kalang baibaina taanv sw kanmei tuang mak ge twna Chief Minister N Biren Singh rui sa kan the. Manipur khou thingloumei nummei phuam saruk rui kasiamhmei Coordination Committee, CorCom rui guang punimei Republic Day celebrations 2025 ta Manipur khou boycott sw kan the. Kumna January 26 nung hei zipsung khwang 12 khou rui tingzin khwang 6 nganv hei 18 hours total shutdown kau pat kan the. CorCom tuang statement khou maansei guay ta Republic Day nung kapaeng patlou mak khang tithay kan e, khatni mi tuang ngai ti hei masuangmei taanv ta mak khang tithay kan the. Chief Minister N Biren Singh rui asei Tamenglong guang nimei khou hei daengka 349.51 crore tuang projects Tamenglong khou taanv taanv thau khang foundation stone ling puni twna lwmnummei cham khou rui mphang e. Foundation stone lingthau nimei ta project 18 dau tuang puni twna sa kan e. Projects for foundation stone laying during government function on 22 January 2025 in Tamenglong District Headquarters. Number 1 khou, construction of Type 2, Type 3 and Type 4 quarters in Tamenglong Police Station, construction of Type 2 and Type 3 quarters in Tamei Police Station. Number 2 khou, construction of Type 2 and Type 3 quarters in Tousem Police Station. Number 3 khou, construction of Type 2 quarters in Kaimai Police Station. Number 4 khou, construction of PWD office building at Tamenglong District Headquarters. Number 5 khou, improvement of road from Kaiphundai on National Highway 37 to Tousem, 56.65 kilometer. Number 6 khou, construction of rigid pavement with thin white topping. Number 7 khou, construction of rigid pavement with thin white topping and interlocking paver blocks in Hill District Headquarters. Number 8 khou, strengthening of IT road from Tamenglong to Palong. Number 9 khou, improvement of Tamenglong Cemetery Road at Tamenglong Headquarters. Number 10 khou, improvement of road from Old PWD Road to District Court Complex, Tamenglong. Number 11 khou, improvement of road from National Highway 137 to Tamenglong College. Number 12 khou, improvement of road from Tamei Katang. Number 13 khou, Builong But Farmer Producer Company Limited Collection Center, Builong But Farmer Producer Company Limited Food Processing Unit. Number 14 khou, transforming burning meadows for sustainable water sources and promoting eco-tourism. Number 15 khou, Eklavya Model Residential School at Tousem. Number 16 khou, Eklavya Model Residential School at Palong. Number 17 khou, Working Women Hostel at Tamenglong. Number 17 khou, Working Women Hostel at Tamenglong, all these to cost rupees 349.51 crores. District Administration Noney rui lakna Miyamgi Numit People's Day Multipurpose Hall, Longmai Part 3, Noney District Headquarters khou tat kei kan the. Miyamgi Numit khou tei District Administration bang khou naimei 17 departments rui guangna kaniw tuang stall laalouna maansei azuh gangmei tei tiilou kan the. Republic Day le kariang naina Assam Rifles rui lakna January 20 le 21st January 2025 khou Inter-School Patriotic Song Competition, Patriotism and National Pride twmei theme bang khou tat kei kan the. Kamung khou tei school chanei khou rui nchamna phay mbu rui guang kazauhlou kan the. India tuang state bang khou BJP rui rule sw bammei Uttar Pradesh state hei Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, kamei tei job card hei employment phay khat tii tang ngammei sw kan the. Mi lam khou Deputy Chief Minister Keshav Prasad Maurya rui sa ndauh kamei kiu thu, Rural Development and Integrated Rural Development Department Ministry bang khou 2024 to 25 khou MGNREG scheme hei kaikhun 3,13,076 khang 100 days employment tii kan the twna ntau kan the. Asei zam sports zam lam ni thei sam lou khou, asei lou thuan zam Champions League result pai dalou ne. Atletico Madrid versus Bayern Leverkusen kanei tali khou Atletico Madrid ruina 2-1 khou ngamlou kan the. Match kaneimei khou ruina Barcelona ruina 5-4 khou Benfica ta ngamlou kan the. Kathumhmei match ruina Liverpool ruina Lille ta 2-1 khou ngamlou kan the. Khamei swna asei zam tingnei lam ni thei sam lou khou, asei zam changmei 25 degree to 30 degree Celsius, naimik ruina 6:03 AM to 4:54 PM, gaanv khou neih gay bam gay puni, zimang khou tingpu nthan de. Asei khang swna thu kabi swmei cham khou rui ngalou the, zan bam guay ta tuang the. Meic guna nang aluang khou.